Uy. Mechi. Mechi. Sonrisa. Soy feliz. Bien.
to show me a real good time. I never asked for the rainfall. At least I showed up, you showed me nothing at all. It's tonight for the first time, just about 10:30. For the first time in history, it's gonna start raining men. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. I'm gonna go out, I'm gonna let myself get. Miren, este era, me gustó porque viene así como en un estuche, está muy bonito. Esta fue la paleta que les dije que compré, que me salió en 9. O sea, 8,99 son 9 euros en Primor. Yo el maquillaje lo compré en Primor. Y coño, me parece que tiene colores bastante bonitos, marico. O sea, a mí me parece que tiene muchos, mira, tienen que si todos los nude. Bueno, esta mierda no quiere enfocar. Pero bueno, tiene brillanticos también. Lo que no sé es la calidad porque no había ningún tester, pero yo espero que pigmente bien. Trae su espejito, tiene esto que son labiales, tiene rubor, tiene, ¿sabes? Iluminador. Bueno, digo yo que es iluminador, yo no sé estas vainas. Y trajo como 4 de lo mismo, pero no importa. 4 cositos de esto, o sea, para no mancharlo, ya está. Y el pincelito este finito y esto. O sea, está coqueto, marico, me gusta porque, bueno, lo cierras y ya. Y bueno, en efecto no pigmenta mucho. O sea, en plan, si yo hago así, sí agarra bastante. Pero si de repente me lo estriego, ya va, no sé cómo poner el teléfono. Me lo paso aquí, chas. O sea, bueno, no sé si es normal que se vea así. Igual agarré poquito. No, pero yo creo que está bien, la verdad. En cuanto a esto, no se preocupen, estas no fueron las bases que compré. Esta me arrepiento, es que no se nota en video, pero esta tenía como brillitos, esta base, pero es que no había de mi tono, pues. Entonces, mira, creo que en medio se ve que tenía brillitos. Pero es que no sé, la sentí demasiado oscura. Y esta también la sentí como medio naranja, amarilla, no sé, no me gustó. Me terminé comprando esta que está ahí, es que ni se nota, o sea, perfecto, pues. Esta que era la más clarita que tenían. Compré esta laca para el cabello gigante. Que yo de lacas tampoco sé mucho, pues, pero este es para el cabello. Y me salió en 3.50. Todo fue en Primor. No la he olido porque obviamente no la podía probar, pero bueno, necesitaba una laca para el cabello. Bueno, procedo a hacer un unboxing veloz. Esta era la laca que les dije del cabello, 3.50. Compré este Splash Love on the Island de... no sé qué marca es, güey. Me costó $2.99. El agua micelar, compré esta de la marca Pond's, que son 500 mililitros. Dice todo tipo de pieles. Limpia, desmaquilla y tonifica. 3 en 1. Me compré esta cosita, obviamente para poner el agua micelar, de la marca Sense. Es vegano. Me salió en 1 euro. Este es el spray fijador de maquillaje. Esto no tiene el precio y no me acuerdo cuánto me costó. Pero bueno, esta marca, o sea, ni freaking idea. Creo que también agarré el más económico, que es como el básico. O sea, no tiene alcohol, no tiene perfume y es a prueba de agua. Y no es que si el mate o el brilloso, es el normal, según me dijo la chama. Compré un polvito translúcido, mate, que es el que se echa después de la base, ¿no? Bueno, compré la base. Marico, todo bien con mi super oreja de Dumbo. Compré esta base, que tampoco conozco la marca, pero bueno. Esto creo que fue la que le dije que me salió en 7 euros, esta base. Y era la más clara que tenía. Me compré esto porque... puntual para el video. O sea, para las cosas que estoy haciendo. Que por ahí se viene, después se los paso. Que es plateado, que es como escarchita esta de brillantina plateada. Ay, la que lo parte, que salió, no me acuerdo cuánto salió. Esto es un estuchito de 1000 liguitas negras por $3.99. El rímel, no me acuerdo en cuánto me salió. Pero bueno, supuestamente da volumen y es resistente al agua. Eso era lo único que yo sabía que quería. Esto es lo que le estoy diciendo, que es la cosa esta verde, que es el corrector. Ah, sí, es corrector. Corrector anti-redness primer. El verdecito.
Pero me parece muy chiquito, marico. Pero ya revisé que está sellado, pues. Solo que me impactó que fuese tan... No sé, no trae mucho. 30 mililitros. Esta pintura labial que no la he abierto. Pareciera que es negro, pero supuestamente el color se llama vampiro, no sé qué cosa. Me lo compré por eso. 1 euro. Este color, 1 euro. Este set de brochas chiquitito, cortito, que les estaba diciendo, 2 euros. O sea, 1,99, 2 euros. Esto ya se los mostré. Y me compré un lápiz blanco, uno plateado, o sea, brillante, pues plateado, y uno negro. Y se supone que los 3 son waterproof, supuestamente. Y eso fue todo lo que compré en Primor. It's raining men, hallelujah, it's raining men, amen. It's raining men, hallelujah, it's raining men, amen. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you, get you, get you. Hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. My sin, my Homer's getting low.